28.000 Doudeger, méi wéi 67.000 Blesséierter. Op d'mannst 70 Prozent vun den Opfer si Fraen a Kanner. Méi wéi d'Hallschent vun de Wunnengen am Gazasträife si komplett futti. Spideeler, Schoulen, Moscheeën, Kulturariichtunge sinn duerch Bommen a Granate vollstänneg zerstéiert. Déi Gesondheetsariichtungen, déi et nach gëtt, sinn net méi an der Lag, déi Blesséiert, déi Krank an déi schwanger Fraen ze soignéieren. Journalisten an hir Famillje gi geziilt ëmbruecht. D'Lëscht vun de Krichsverbriecher, déi vum Staat Israel zanter dem siwenten Oktober begaang ginn, ass laang. Ma an de grousse Medien, am gesamte Westen, ma och hei am Land gëtt, mat Ausnam vun der Zeitung vum Lëtzebuerger Vollek, nach ëmmer vun engem Militärasaz geschwat, esou wéi wann et sech ëm eng Polizeirazzia géing handelen. Bal all féiernd Politiker aus dem Westen, déi esou gär an esou dacks vun de Verdeedegung vun eise Wäerter schwätzen, stelle sech oppen op d'Säit vum Aggressor Israel oder se soe kee Wuert. Et gëtt geschwat vum Recht vun Israel op Selbstverdeedegung, vun der Befreiung vun de Geiselen a vun enger Revanche fir den Ugrëff vun der Hamas vum siwenten Oktober. Nee, dee Krich, deen zanter dem siwenten Oktober tobt, ass eng Folleg vun der joerzéngtelaanger Ënnerdréckung vun der palästinensescher Bevëlkerung, vun der Politik vun der Verdreiwung, vun der Apartheid, der Verletzung vun Dosende vu Beschlëss vun der UNO.